Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Devāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi passayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi passayena paccayo. Vatthu avitakkā avicārānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca atthi passayena paccayo. Passajātā avitakkā avicārā khandhā ca vicāro ca purejātassa imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa atthi passayena paccayo. Rūpajīvitaṃ tiriyaṃ katattā rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Avitakkā avicāro dhammo savitakkasavicārassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātaṃ paṭisannīkhane vatthu savitakkasavicārānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Asaṃ diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Domanassaṃ uppajjati. Vatthu savitakkasavicārānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Avitakkā avicāro dhammo avitakkavicāramattassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto vicāro avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Paṭisannīkhane vicāro avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ atthi passayena paccayo. Paṭisannīkhane vatthu avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthi passayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Asaṃ diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha vitakko uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Asaṃ diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha vitakko uppajjati. Vatthu avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthi passayena paccayo. Avitakkā avicāro dhammo avitakkavicāramattassa ca avitakkāvicārassa ca dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto vicāro avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Paṭisannīkhane vicāro avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ atthi passayena paccayo. Paṭisannīkhane vatthu avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca atthi passayena paccayo. Purejātaṃ vatthu avitakkavicāramattānaṃ khandhānaṃ vicārassa ca atthi passayena paccayo. Avitakkā avicāro dhammo savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātaṃ paṭisannīkhane vatthu savitakkasavicārānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthi passayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Asaṃ diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha savitakkasavicārā khandhā ca vitakko ca uppajjanti. Sotaṃ ghānaṃ cevāṃ kāyaṃ vatthuṃ aniccato dukkhato anattato vippasati. Asaṃ diṭṭhi abhinandati, taṃ ārabbha savitakkasavicārā khandhā ca vitakko ca uppajjanti. Vatthu savitakkasavicārānaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthi passayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā savitakkasavicārassa dhammassa atthi passayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto dvitakka savicāro eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakka savicāro eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā avitakkavicāramattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātā savitakka savicārā khandhā ca vatthu ca vitakkassa atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakka savicārā khandhā ca vatthu ca vitakkassa atthipaccayena paccayo. Savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā avitakka avicārassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā savitakka savicārā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakka savicārā khandhā ca mahābhūtā ca ghataṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā savitakka savicārā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā savitakka savicārā khandhā ca rūpā jīvitindriyañca ghataṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Savitakka savicāro ca avitakka avicāro ca dhammā savitakka savicārassa ca avitakka vicāramattassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto savitakka savicāro eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ vitakkassa ca atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakka vicāramatto ca avitakka avicāro ca dhammā savitakka savicārassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto vitakko ca vatthu ca savitakka savicārānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Paṭisandhikkhaṇe vitakko ca vatthu ca savitakka savicārānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Avitakka vicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā avitakka vicāramattassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto avitakka vicāramato eko khandho ca vicāro ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vicāro ca dvīnaṃ khandhānaṃ avitakka vicāramato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakka vicāramato eko khandho ca vicāro ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vicāro ca dvīnaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe avitakka vicāramato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Avitakka vicāramato ca avitakka avicāro ca dhammā avitakka avicārassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā avitakka vicāramattā khandhā ca vicāro ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajāto avitakka vicāramattā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajāto vitakko ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajātā avitakkā vicārā mettākhandhā ca vitakkavatthu ca vicāratā atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakkā vicārā mettākhandhā ca vicāro ca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakkā vicārā mettākhandhā ca mahābhūtā ca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vitakko ca mahābhūtā ca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe avitakkā vicārā mettākhandhā ca vatthu ca vicāratā atthi passena paccayo. Pacchājātā avitakkā vicārā mettākhandhā ca vicāro ca purejātassa imassa kāyassa atthi passena paccayo. Pacchājātā avitakkā vicārā mettākhandhā ca vitakko ca kabaḷīkāro āhāro ca purejātassa imassa kāyassa atthi passena paccayo. Pacchājātā avitakkā vicārā mettākhandhā ca vitakko ca rūpajīvitindriyañca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Avitakkā vicārā metto ca avitakkā avicāro ca dhammā avitakkāvicāramettassa ca avitakkāavicārassa ca dhammassa atthi passena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto avitakkā vicārā metto eko khandho ca vicāro ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passena paccayo. Dve khandhā ca vicāro ca avitakkāvicārametto eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vicārassa ca atthi passena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca paṭisandhikkhaṇe. Savitakkā savicāro ca avitakkāvicārametto ca dhammā savitakkāsavicārassa dhammassa atthi passena paccayo. Savitakkā savicāro eko khandho ca vitakko ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passena paccayo. Dve khandhā ca vitakko ca paṭisandhikkhaṇe. Savitakkā savicāro ca avitakkāvicārametto ca dhammā avitakkāavicārassa dhammassa atthi passena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Pacchājātā savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca purejātassa imassa kāyassa atthi passena paccayo. Savitakkā savicāro ca avitakkāvicārametto ca dhammā savitakkāsavicārassa ca avitakkāavicārassa ca dhammassa ca avitakkāvicārametto ca dhammā savitakkāsavicārassa ca avitakkāavicārassa ca dhammassa atthi passena paccayo. Savitakkā savicāro eko khandho ca vitakko ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passena paccayo. Dve khandhā ca vitakko ca dvīnaṃ khandhānaṃ paṭisandhikkhaṇe. Savitakkā savicāro ca avitakkāvicārametto ca avitakkāavicārassa ca avitakkāavicāro ca dhammā savitakkāsavicārassa dhammassa atthi passena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto savitakkā savicāro eko khandho ca vitakko ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Savitakkā savicāro ca avitakkāvicārametto ca avitakkāavicāro ca dhammā avitakkāavicārassa dhammassa atthi passena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajātā savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Pacchājātā savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca kabaḷīkāro āhāro ca purejātassa imassa kāyassa atthi passena paccayo. Pacchājātā savitakkā savicārā khandhā ca vitakko ca rūpajīvitindriyañca katattarūpānaṃ atthi passena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa natthipaccayo paccayo, vigatapaccayo paccayo. Natthipaccayañca vigatapaccayañca anantarapaṭisam avigataṃ atthi paṭisam. Hetuyā ekādasa ārammaṇe ekavīsā adhipatiyā tevīsā. Anantare pañcavīsā, samanantare pañcavīsā, sahajāte tiṃsa, aññamaññe aṭṭhavīsā. Nissaye tiṃsa, upanissaye pañcavīsā, purejāte pañca, pacchājāte pañca, āsevane ekavīsā, kamme ekādasa. Vipāke ekavīsā, āhāre ekādasa, indriye ekādasa, jhāne ekavīsā, magge 16. Sampayutte ekādasa, vippayutte nava, atthiyā tiṃsa, natthiyā pañcavīsā, vigate pañcavīsā, avigate tiṃsa. Kaṭattākusalātikā sati sā yeva paññā vāragaṇanā evaṃ asammohaṃ tena gaṇetabbaṃ anulomaṃ. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkaavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkaavicārassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, avitakkavicāramattassa ca avitakkaavicārassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca avitakkaavicārassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto dhammo, avitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto, avitakkavicāramatto dhammo, avitakkaavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Avitakkaavicāro, avitakkaavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkaavicārassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto dhammo, avitakkavicāramattassa ca avitakkaavicārassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Avitakkavicāramatto dhammo, savitakkasavicārassa ca avitakkavicāramattassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Avitakkaavicāro dhammo, avitakkaavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Avitakkaavicāro dhammo, savitakkasavicārassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkaavicāro dhammo, avitakkavicāramattassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkāvicāro dhammo, avitakkāvicāramattā ca avitakkāvicārattā ca dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapacayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkāvicāro dhammo, savitakkasavicārattā ca avitakkāvicāramattā ca dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammo, savitakkasavicārattā dhammattā sahajātaṃ purejātaṃ. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicāramattā dhammattā sahajātaṃ purejātaṃ. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicārattā dhammattā sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammo, savitakkasavicārattā ca avitakkāvicāramattā ca dhammattā sahajātaṃ purejātaṃ. Avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, savitakkasavicārattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicāramattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicārattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo, āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicāramattā ca avitakkāvicārattā ca dhammattā sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, savitakkasavicārattā ca avitakkāvicāramattā ca dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, savitakkasavicārattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, avitakkāvicāramattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, avitakkāvicārattā dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchājātapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, savitakkasavicārattā ca avitakkāvicārattā ca dhammattā sahajātapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, avitakkāvicāramattā ca avitakkāvicārattā ca dhammattā upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca dhammo, savitakkasavicārattā ca avitakkāvicāramattā ca dhammattā ārammaṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, savitakkasavicārattā dhammattā sahajātaṃ purejātaṃ. Savitakkasavicāro ca avitakkāvicāramatto ca avitakkāvicāro ca dhammo, avitakkāvicārattā dhammattā sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetu, na hetuyā pañcatiṃsā, na ārammaṇe pañcatiṃsā, na adhipatiyā pañcatiṃsā, na anantare pañcatiṃsā, na samanantare pañcatiṃsā, na sahajāte ekuṇatiṃsā. Na sahajāte ekuṇatiṃsā, na aññamaññe ekuṇatiṃsā, na nissaye ekuṇatiṃsā, na upanissaye catuṭṭhiṃsā. Na purejāte pañcatiṃsā, na pacchājāte, na āsevane, na kamme, na vipāke, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge pañcatiṃsā. Na sampayutte ekuṇaṭṭhaṃsāna vippayutte sattavīsāno, atthiyā sattavīsāno, natthiyā pañcaṭṭhaṃsā. No vigate pañcaṭṭhaṃsāno avigate sattavīsā, paccanīyaṃ gaṇane paccanīyaṃ gaṇaṃ gaṇantena imāni padāni anumijjante na gaṇetabbāni paccanīyaṃ. Hetupaccayānaṃ ārammaṇe ekādasānaṃ adhipatiyā ekādasānaṃ anantare na samanantare ekādasā. Na aññamaññaṭṭhaṃsānaṃ upanissāya ekādasānaṃ purejātena pacchājātena āsevanena kammena vipākena āhārena indriyena jhānena magge sabbe ekādasā. Na sampayutte ṭhiṃsāna vippayutte sattano, natthiyā ekādasāno vigate ekādasā. Anulomapaccanīyagaṇanā iminā kāraṇena gaṇetabbā anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe ekavīsā adhipatiyā tevīsā anantare pañcavīsā samanantare pañcavīsā. Sahajāte ṭhiṃsā aññamaññepi aṭṭhate aṭṭhavīsā, nissaye ṭhiṃsā upanissaye pañcavīsā, purejāte pañca pacchājāte pañca āsevane ekavīsā. Kamme ekādasā vipāke ekavīsā āhāre ekādasāni indriye ekādasā. Jhāne ekavīsā magge soḷasa sampayutte ekādasā vippayutte nava atthiyā ṭhiṃsā natthiyā pañcavīsā vigate pañcavīsā avigate ṭhiṃsā. Paccanīyānulomaṃ iminā kāraṇena vibhajitabbaṃ. Paccanīyānulomaṃ vitakkātikaṃ niṭṭhitaṃ. Paṭisahagataṃ dhammaṃ paṭicca paṭisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisahagataṃ dhammaṃ paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca sukhasahagatā tayo khandhā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca sukhasahagatā tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisahagataṃ dhammaṃ paṭicca paṭisahagato ca sukhasahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagato ca paṭisahagatā ca sukhasahagatā ca tayo khandhā. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe paṭisahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagatā ca sukhasahagatā ca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā, paṭisandhikkhaṇe sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagatā tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagatā tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca paṭisahagato ca sukhasahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagatā ca sukhasahagatā ca dve khandhā, dve khandhe paṭicca eko khandho, paṭisandhikkhaṇe sukhasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca paṭisahagatā ca sukhasahagatā ca dve khandhā, dve khandhe paṭicca eko khandho. Upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Upekkhāsahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā, dve khandhe paṭicca eko khandho, paṭisandhikkhaṇe pītisahagatañca sukhasahagatañca dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Pītisahagatañca sukhasahagatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītisahagatā tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe pītisahagatañca sukhasahagatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītisahagatā tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pītisahagatañca sukhasahagatañca dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pītithāgatañca sukhathāgatañca dhammaṃ paṭicca sukhathāgato dhammo uppajjati hetupaccayā. Pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca sukhathāgatā dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Paṭisandhikkhaṇe pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca sukhathāgatā dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Pītithāgatañca sukhathāgatañca dhammaṃ paṭicca pītithāgato ca sukhathāgato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca sukhathāgatā ca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Paṭisandhikkhaṇe pītithāgatañca sukhathāgatañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca sukhathāgatā ca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Pītithāgatañca sukhathāgatañca paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā adhipatiyā adhipatipaccayā. Paṭisandhikkhaṇe natthi anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā. Purejāte paṭisandhikkhaṇe natthi āsevanapaccayā āsevane vipākaṃ natthi. Kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā jhānamaggasampayuttavippayutta atthi natthi vigata avigatapaccayā. Hetuyā dasa ārammaṇe dasa adhipatiyā dasa anantare samanantare sahajāte aññamaññe nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne maggasampayutte vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate sabbattha dasa evaṃ anulomaṃ gaṇanā gaṇetabbā anulomaṃ. Pītithāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ pītithāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pītithāgataṃ dhammaṃ paṭicca sukhathāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ pītithāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca sukhathāgatā tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pītithāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato ca sukhathāgato ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ pītithāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca sukhathāgatā ca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Sukhathāgataṃ dhammaṃ paṭicca sukhathāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ sukhathāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhe paṭicca eko khandho. Sukhathāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ sukhathāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā. Sukhathāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ sukhathāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Sukhathāgataṃ dhammaṃ paṭicca pītithāgato ca sukhathāgato ca dhammā uppajjanti na hetupaccayā. Ahetukaṃ sukhathāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca pītithāgatā ca sukhathāgatā ca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Upekkhāthāgataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāthāgato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ upekkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Ahetukapaṭisandhikkhaṇe upekkhāthāgataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagatā khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagatō moho. Pītisahagatañca sukhasahagatañca dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ pītisahagatañca sukhasahagatañca Pīḷisāgarañca dukkhasāgarañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pīḷisāgaraṃ, tayo khandhā dve khandhe paṭicca dve khandhā. Pīḷisāgarañca dukkhasāgarañca dhammaṃ paṭicca dukkhasāgaro dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ pīḷisāgarañca dukkhasāgarañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca ekaṃ khandhaṃ paṭicca dukkhasāgaraṃ dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Pīḷisāgarañca dukkhasāgarañca dhammaṃ paṭicca pīḷisāgaro ca dukkhasāgaro ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukaṃ pīḷisāgarañca dukkhasāgarañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca pīḷisāgaraṃ ca dukkhasāgaraṃ ca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Pīḷisāgaraṃ dhammaṃ paṭicca pīḷisāgaro dhammo uppajjati nāadhipatipaccayā. Nāadhipati paṭisandhikkhaṇe paripuṇṇaṃ na purejātapaccayā arūpeti niyametabbaṃ paṭisandhikkhaṇeti ca na pacchājātapaccayā na āsevanāpaccayā. Pīḷisāgaraṃ dhammaṃ paṭicca pīḷisāgaro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Pīḷisāgare khandhe paṭicca pīḷisāgarā cetanā. Pīḷisāgaraṃ dhammaṃ paṭicca dukkhasāgaro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Pīḷisāgare khandhe paṭicca dukkhasāgarā cetanā. Iminā kāraṇena dasābhiññā viṭāritabbā. Pīḷisāgaraṃ dhammaṃ paṭicca pīḷisāgaro dhammo uppajjati na vipākapaccayā, paripuṇṇaṃ paṭisandhi natthi. Dukkhasāgaraṃ dhammaṃ paṭicca dukkhasāgaro dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Dukkhasāgaraṃ kāyaviññāṇaṃ kāyaviññāṇasāgaraṃ. Dukkhasāgaraṃ kāyaviññāṇasāgaraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Upekkhāsāgaraṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsāgaro dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Catuviññāṇasāgaraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dve khandhā dve khandhe paṭicca eko khandho. Na maggapaccayā na hetupaccayā satisaṃ moho natthi na vippayuttapaccayā, paripuṇṇaṃ arūpapiññameva. Na hetuyā dasa na adhipateyā dasa na purejāte na pacchājāte na āsevane na kamme na vipāke na jhāne dve na magge dasa na vippayutte dasa. Paccanīyaṃ paripuṇṇaṃ kātabbaṃ paccanīyaṃ. Hetupaccayā na adhipateyā dasa na purejāte dasa na pacchājāte na āsevane na kamme na vipāke na vippayutte dasa. Anulomaṃ paccanīyaṃ viṭārena gaṇetabbaṃ anulomaṃ paccanīyaṃ. Na hetupaccayā ārammaṇe dasa anantare dasa samanantare dasa sahajāte aññamaññe nissaye upanissaye purejāte āsevane kamme vipāke āhāre indriye jhāne sabbe dasa magge ekaṃ sampayutte dasa vippayutte atthiyā natthiyā vigate avigate sabbe dasa. Paccanīyānulomaṃ paṭicca vāro. Sahajātavāropi paccayavāropi nissayavāropi sañcatavāropi sampayuttavāropi paṭicca vārasadisā. Pīḷisāgaro dhammo pīḷisāgarassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pīḷisāgarahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Pīḷisāgaro dhammo dukkhasāgarassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Pīḷisāgarahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Pīḷisāgaro dhammo pīḷisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Pīḷisāgarahetusampayuttakānaṃ pīḷisāgarānañca dukkhasāgarānañca khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Dukkhasāgaro dhammo dukkhasāgarassa dhammassa pīḷisāgarassa dhammassa pīḷisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dhammassa dukkhamūle tiṇṇe. Upekkhāsāgaro dhammo upekkhāsāgarassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upekkhāsāgarahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Pīḷisāgaro ca dukkhasāgaro ca dhammā pīḷisāgarassa dhammassa dukkhasāgarassa dhammassa pīḷisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Pītithāgatā ca dukkhāthāgatā ca hetusampayuttakānaṃ pītithāgatānañca dukkhāthāgatānañca khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Pītithāgato dhammo pītithāgatassa dhammassa hetu pītithāgatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Pītithāgatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ pītithāgatena cittena paccavekkhati. Pītithāgatā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā taṃ pītithāgatena cittena paccavekkhati. Ariyaṃ ariyā pītithāgatena cittena pītithāgate pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, vikkhampite vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudassine kilese jānanti. Pītithāgate khandhe pītithāgatena cittena aniccato dukkhato anattato vipassati. Passateti. Vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudassine kilese jānanti. Pītithāgate khandhe pītithāgate khandhe pītithāgatena cittena aniccato dukkhato anattato vipassanti. Passateti abhinandati. Taṃ ārabbha pītithāgatā khandhā uppajjanti. Taṃ ārabbha pītithāgato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pītithāgate khandhe ārabbha pītithāgatā khandhā uppajjanti. Pītithāgato dhammo sukhathāgatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Pītithāgatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ asukhathāgatena cittena paccavekkhati. Pītithāgatā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā phalaṃ sukhathāgatena cittena paccavekkhati. Ariyā sukhathāgatena cittena pītithāgate pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudassine kilese jānanti. Pītithāgate khandhe sukhathāgatena cittena aniccato dukkhato anattato vipassanti. Passateti abhinandati. Taṃ ārabbha sukhathāgato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pītithāgatena citte pītithāgate citte ārabbha sukhathāgatā khandhā uppajjanti. Pītithāgato dhammo upekkhāthāgatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Pītithāgate pītithāgatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ upekkhāthāgatena cittena paccavekkhati. Pītithāgatā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā taṃ upekkhāthāgatena cittena paccavekkhati. Ariyā upekkhāthāgatena cittena pītithāgate pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudassine kilese jānanti. Pītithāgate khandhe upekkhāthāgatena cittena aniccato dukkhato anattato vipassanti. Passateti abhinandati. Taṃ ārabbha upekkhāthāgato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena pītithāgatā cetasmiṃ kissa cittaṃ jānanti. Pītithāgatā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākampupabhavañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Pītithāgate khandhe ārabbha pītithāgato pītithāgate khandhe ārabbha pītithāgatā khandhā uppajjanti. Pītithāgate khandhe pītithāgato dhammo pītithāgatassa ca sukhathāgatassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Pītithāgatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ pītithāgatena ca sukhathāgatena ca cittena paccavekkhati. Pītithāgatā jhānā vuḍḍhayitvā maggā vuḍḍhayitvā phalā vuḍḍhayitvā taṃ pītithāgatena ca sukhathāgatena ca cittena paccavekkhati. Ariyā pītithāgatena ca sukhathāgatena ca cittena pītithāgate pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, samudassine kilese jānanti. Pītithāgate khandhe pītithāgatena ca sukhathāgatena ca cittena aniccato dukkhato anattato vipassanti. Passateti abhinandati. Taṃ ārabbha pītithāgato ca sukhathāgato ca rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Dukkhaṭṭhākaro dhammo dukkhātakkarattā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Sukhātakaro dhammo pītitākarattā dhammatā upekkhaṭṭhākarattā dhammatā pītitākarattā sukhaṭṭhākarattā ca dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Dukkhaṭṭhākare khandhe ārabbha pītitākaro ca pītitākarā ca sukhaṭṭhākarā ca khandhā uppajjanti. Upekkhaṭṭhākaro dhammo upekkhaṭṭhākarattā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Upekkhaṭṭhākatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā uposathakammaṃ katvā upekkhaṭṭhākatā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā taṃ upekkhaṭṭhākatena cittena paccavekkhati ariyaṃ. Upekkhaṭṭhākatena cittena upekkhaṭṭhākate pahīne kilese paccavekkhanti, vikkhampite kilese paccavekkhanti, pubbe samudassine kilese jānanti. Upekkhaṭṭhākate khandhe upekkhaṭṭhākatena cittena aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Yattha dinde abhinandati taṃ ārabbha upekkhaṭṭhākato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena upekkhaṭṭhākatā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ upekkhaṭṭhākatā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Taṃ ārabbha upekkhaṭṭhākato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena upekkhaṭṭhākatā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Viññāṇañcāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upekkhaṭṭhākatā khandhā itthīvita ñāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākaṃpuppakañāṇassa anāgatañca ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Upekkhaṭṭhākate khandhe ārabbha upekkhaṭṭhākatā khandhā uppajjanti. Upekkhaṭṭhākato dhammo pītitākarattā dhammatā sukhaṭṭhākarattā dhammatā pītitākarattā ca sukhaṭṭhākarattā ca dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Upekkhaṭṭhākatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā uposathakammaṃ katvā taṃ pītitākatena ca sukhaṭṭhākatena ca cittena paccavekkhati. Upekkhaṭṭhākatā jhānā vuṭṭhahitvā maggā vuṭṭhahitvā phalā vuṭṭhahitvā taṃ pītitākatena ca sukhaṭṭhākatena ca cittena paccavekkhati ariyaṃ. Ariyaṃ pītitākatena ca sukhaṭṭhākatena ca cittena upekkhaṭṭhākateti pahīne kilese upekkhaṭṭhākate khandhe pītitākatena ca sukhaṭṭhākatena ca cittena aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Yattha dinde abhinandati taṃ ārabbha pītitākato ca sukhaṭṭhākato ca rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Upekkhaṭṭhākate khandhe ārabbha pītitākatā ca sukhaṭṭhākatā ca khandhā uppajjanti. Pītitākaro ca sukhaṭṭhākaro ca dhammā pītitākarattā dhammatā sukhaṭṭhākarattā dhammatā upekkhaṭṭhākarattā dhammatā ārammaṇapaccayena paccayo. Pītitākatena ca sukhaṭṭhākatena ca cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyatvā uposathakammaṃ katvā pītitākate ca sukhaṭṭhākate ca khandhe pītitākate ca sukhaṭṭhākate ca khandhe upekkhaṭṭhākatena cittena aniccato dukkhato anattāto vipassanti. Yattha dinde abhinandati taṃ ārabbha upekkhaṭṭhākato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati, uddhaccaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena pītitākatā sukhaṭṭhākatā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Pītitākatā ca sukhaṭṭhākatā ca dhammā pītitākatā ca sukhaṭṭhākatā ca khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākaṃpuppakañāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Pītitākate ca sukhaṭṭhākate ca khandhe ārabbha upekkhaṭṭhākatā dhammā uppajjanti. Pītitākato ca sukhaṭṭhākato ca dhammā pītitākarattā sukhaṭṭhākarattā pītitākato ca sukhaṭṭhākato ca Dukkhatthā gato ca dhammā pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gato ca dukkhatthā gato ca dhammā pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gatattha ca dhammattha ārammaṇapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ. Pīḷitthā gato dhammo pīḷitthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati pīḷitthāgatena cittena dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā pīḷitthāgatena cittena taṃ garuṃ katvā, taṃ garuṃ katvā pīḷitthāgato dāna vuḍḍhayitvā magga vuḍḍhayitvā phala vuḍḍhayitvā pīḷitthāgatena cittena taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pīḷitthāgate khandhe pīḷitthāgatena cittena garuṃ katvā essatete abhinandati. Taṃ garuṃ katvā pīḷitthāgato rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uppajjati. Pīḷitthāgatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Pīḷitthāgato dhammo dukkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati pīḷitthāgate citte dānaṃ datvā sahajātādhipati pīḷitthāgatādhipati sampayuttakānaṃ dukkhatthāgatānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Pīḷitthāgato dhammo upekkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati pīḷitthāgate citte dānaṃ. Ārammaṇādhipati pīḷitthāgatena cittena saṅkhittaṃ. Pīḷitthāgato dhammo pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gatattha ca dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati pīḷitthāgatena cittena dānaṃ datvā sahajātādhipati pīḷitthāgatādhipati sampayuttakānaṃ pīḷitthāgatānañca dukkhatthāgatānañca khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Dukkhatthāgato dhammo dukkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dukkhatthāgatena cittena dānaṃ datvā sahajātādhipati dukkhatthāgatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Dukkhatthāgato dhammo pīḷitthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Sahajātādhipati dukkhatthāgatādhipati dukkhatthāgatādhipati sampayuttakānaṃ pīḷitthāgatānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Dukkhatthāgato dhammo upekkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saṅkhittaṃ. Dukkhatthāgato dhammo pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gatattha ca dhammattha ārammaṇādhipati. Dukkhatthāgato dhammo pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gatattha ca dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Dukkhatthāgatānañca khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Upekkhatthāgato dhammo upekkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Sahajātādhipati upekkhatthāgatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Upekkhatthāgato dhammo upekkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Sahajātādhipati upekkhatthāgatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Upekkhatthāgato dhammo pīḷitthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saṅkhittaṃ. Upekkhatthāgato dhammo dukkhatthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saṅkhittaṃ. Upekkhatthāgato dhammo pīḷitthā gatattha ca dukkhatthā gatattha ca dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saṅkhittaṃ. Pīḷitthāgato ca dukkhatthāgato ca dhammā pīḷitthā gatattha dhammattha adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Sahajātādhipati. Sahajātādhipati pīḷitthāgatā ca dukkhatthāgatā ca adhipati sampayuttakānaṃ pīḷitthāgatānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Pītisāgaro ca dukkhasāgaro ca dhammo dukkhasāgarassa dhammassa adhipati adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, ārammaṇādhipati sahajātādhipati, sahajātādhipati pītisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca adhipati sampayuttakānaṃ dukkhasāgarānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Pītisāgaro ca dukkhasāgaro ca dhammo upekkhāsāgarassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati saṅgahittaṃ. Pītisāgaro ca dukkhasāgaro ca dhammo pītisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati, sahajātādhipati pītisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca adhipati sampayuttakānaṃ pītisāgarānaṃ ca dukkhasāgarānaṃ ca dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Pītisāgato dhammo pītisāgarassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā pītisāgarā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ pītisāgarānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ gotrabhussa anantarapaccayena paccayo. Iminā kāraṇena sabbesaṃ patthānaṃ paccayoti dīpetabbo, dīpetabbo. Anulomaṃ voṭṭhānassa gotrabhūmaggassa voṭṭhānamaggassa maggo phalassa phalaṃ phalassa anulomaṃ pītisāgatāya phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Pītisāgato dhammo dukkhasāgarassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā pītisāgarā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ dukkhasāgarānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ dukkhasāgarassa gotrabhussa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ dukkhasāgarassa voṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ dukkhasāgatāya phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Pītisāgato dhammo upekkhāsāgarassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ cuticittaṃ upekkhāsāgarassa upapaticittassa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ bhavaṅgaṃ āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Pītisāgatā vipāka manoviññāṇadhātuyā kiriya manoviññāṇadhātuyā anantarapaccayena paccayo. Pītisāgatā vipāka manoviññāṇadhātuyā pītisāgataṃ bhavaṅgaṃ āvajjanāya anantarapaccayena paccayo. Pītisāgatā vipāka manoviññāṇadhātu kiriya manoviññāṇadhātuyā anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ bhavaṅgaṃ upekkhāsāgarassa bhavaṅgassa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ kusalākusalaṃ upekkhāsāgarassa vuṭṭhānassa kiriyaṃ vuṭṭhānassa phalaṃ vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgato dhammo pītisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā pītisāgarā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ pītisāgarānaṃ ca dukkhasāgarānaṃ ca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ pītisāgarassa ca dukkhasāgarassa ca gotrabhussa anantarapaccayena paccayo. Pītisāgataṃ anulomaṃ pītisāgatāya ca dukkhasāgatāya ca phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayaṃ vahaṃ hotu. Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu, sādhu.